Tabata ta alrededor di algu pasá di dies or di anochi ku sentral di polis ta keda notifiká di un aksidente ku a kaba di tuma lugá. Na yegada di e promé patruya na e sitio nan a bin enkontrá ku tres vehíkulo ku a dal den otro nèt na entrada di Rincon na altura di Magazina di Rey. Na e sitio polisnan a hasi promé investigashon i a resultá ku e tres vehíkulonan aki lo mester a dal di forma frontal den otro, di kua tabata tin tres persona heridá. Mesora pidi presensia di ambulans na e sitio, kual a yega rápidamente i mesora a kuminsá duna e víktimanan e promé asistensia, miéntras ku a pidi presensia di un di dos ambulans na e sitio di manera ku por a transportá e víktimanan pa poliklínika pa tratamentu médiko avansá. Situashon di un di e víktimanan tabata grave, miéntras ku mas lat den anochi esaki a bin stabilisá. E kousa eksakto di e aksidente no ta konosí ainda, anke ku na e sitio por a skucha ku probablemente lo tabata tin un pustamentu tumando lugá. Pero e departamento di tráfiko di polis huntu ku CRS a hasi investigashon na e sitio pa asina haña sa e kousa di e aksidente aki. Palabranan di pronto rekuperashon na tur e tres víktimanan di e aksidente. Ami ta Giancarlo Maduro pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibia Hulandes.